Halo guys, balik lagi bersama gue Angga di channelnya Angga Rahmadi. Dan di video kali ini, jadi kita nggak ngebahas dulu si Pevita Peer. Jadi kita hari ini mau ngebahas mengenai hobi gue yang sudah lama digeluti dan memang sepeda. Nah, sesuai judul yang ada di bawah, jadi hari ini kita mau ganti grup set Alivio 9 speed itu jadi ke 11 speed. Kita pakai M5100 dengan 11 ke 42T guys ya. 42, iya benar 42. Kita mau review dulu apa aja sih yang bakal dipasang di sini, full group setnya. Kita lihat-lihat dulu si M5000 ini. Nah sebelum lanjut teman-teman jangan lupa untuk like, komen, terus juga subscribe, ditambah aktifkan notifikasinya biar kalau misalkan ada video terbaru dari Angga Rahmadi, baik itu sepeda. Nah nanti rencananya kita bakal ngevlog sepeda juga, terus ada Satria. Satria, ada Ninja. Nah nanti kita review juga. Dan apapun itu jangan lupa untuk pokoknya ya like, komen, terus juga subscribe, ditambah aktifkan notifikasinya biar kalau misalkan ada video terbaru dari Angga Rahmadi bisa langsung memberitahu ke teman-teman semua guys ya. Oke, kita langsung unboxing dulu apa aja yang bakal kita pasang di Moso Falcon 5 ini ya guys ya. Check this out. Oke guys, ini adalah Falcon 5 yang sudah pakai FXCon. Sebetulnya di apa tuh namanya, di kemarin itu, sebentar kameranya nggak enak. Oke, sebenarnya kemarin udah sempet di upload juga FXCon ini, dan rasanya gimana gue belum bisa cerita. Yang pasti enak banget untuk di jalan tanah. Ini juga bekas-bekas kita kemarin jalan-jalan lewat Palintang dengan teman-teman dan dulur-dulur sesaderek Haji Asid. Asik. Nah sekarang yang Alivio ini kita bakal ganti, tapi sprocketnya udah gua pasang tadi karena sambil ngobrol-ngobrol ya, yang penting kita pasang dulu yang sprocket. Jadi sprocket ini adalah 11 ke 42T 11 speed. Nah nanti kita ganti RD dari mulai pengereman, crank, FD, shifter, ya pokoknya full hidrolik. Udah kita ganti semua, oke? Dan kita langsung unboxing ke sini dulu. Apa aja sih kira-kira yang kita dapat dari satu set paketan ini nih. Nah ini paketannya. Jadi nah ini Diore 11 speed double. Kita lihat dulu dari mulai crank. Jadi cranknya gua dapat itu yang double. Ini untuk batangnya. Ini BB-nya, bearingnya. Terus juga kita dapat shifter satu lagi. Terus hidrolik. Terus satu lagi mana itu? Hidrolik. Cakram yang 160 Shimano buatan Cina, made in China. Terus RD M5100. Ini ada rantai 11 speed khusus ya. Dia lebih kecil daripada yang 10 atau yang 9. Dan kita mau lanjut pasang aja ke si Moso Falcon 5 ya guys ya. Semoga ini bisa membantu teman-teman lagi cari-cari grup set yang bagus. Kalau kata gue sih M5100 udah memumpuni banget karena 11 speed. Nanti kalau misalkan nggak cocok sprocketnya tinggal ganti aja pakai yang 1146 atau enggak 1151T. Bebas lah pokoknya ya. Pokoknya kita langsung pasang aja. Cek desat untuk proses time slap aja kali ya.
Oke guys, semuanya udah terlepas dari mulai hydraulic brake, terus juga shifter, terus juga piston udah terlepas, terus piston yang belakang udah terlepas, crank, FD, RD semua udah terlepas. Dan sekarang kita mau pasang si 11 speednya guys ya. Prosesnya kayak gimana? Langsung aja. Ting ting. RD guys, jadi sekarang kita pasang RD. Ini juga ya. Oke guys, jadi barusan udah sampai pasang RD. Nah, yang FD, crank, dan setting-setting itu belum selesai. Tadi juga ada sedikit trouble di bagian hidrolik. Jadi gue salah pasang, akhirnya gue nukerin si kabel yang bawaan yang sebelumnya, hidrolik sebelumnya, itu ditekar ke yang diore gitu guys ya. Nggak apa-apa lah, cuman beda di logo dan modelnya aja. Jadi model si barcode-nya aja sih, barcode tipenya gitu, tapi nggak masalah. Orang juga nggak akan pernah nggak akan lihat-lihat ya guys ya. Yang penting nggak bocor dan berfungsi dengan baik. Dan kita bakal lanjut besok karena sekarang menunjukkan jam 5:30-an. Ini udah mulai gelap banget, udah mulai gelap. Jadi gua lanjut besok untuk pemasangan crank, RD, pemasangan crank, terus juga setting, FD dan segala macamnya. Oke, kita langsung besok aja ya guys ya. See you di next day.
Oke, jadi yang gua pahami adalah jadi si ini itu harus lurus ya guys ya, yang bagian luar ini harus lurus sejajar sama si crank gitu. Kalau misalkan ya intinya sih kayak gitu. Kalau gua ikutin sih dia nggak pernah jauh ya hitungan. Jadi nanti tinggal nyeting-nyeting aja. Kalau misalkan teman-teman ada yang lagi lagi ngerakit terus bingung tuh setelannya kayak gimana sih sebetulnya. Nah, ini ada lebih mudah lagi. Jadi ini adalah jarak si crank dengan si FD. Terus ditambah ini kita tinggal ratain aja serata mungkin dengan jajaran si crank gitu. Kita lanjut lagi untuk pemasangannya. Oke guys, untuk pemasangannya udah selesai. Jadi dari mulai FD, crank, RD, rantai, terus juga sprocket dan segala macam yang tadi gua udah kasih lihat untuk perakitannya guys. Nah, sekarang kita mau setting, bukan si Ninja ya. Nah, kita mau setting si Falcon 5 ini guys gitu. Dengan sekarang posisinya si sprocketnya 11 speed, terus juga untuk cranknya 2 speed, dan pakai ya pokoknya semuanya itu adalah set M5100 guys gitu. Harganya berapa? Harganya sih sekitar 4,8an lah ya. Ya sekitar segituan lah. Tapi kemarin ketika harga segitu gua udah dapet itu dengan hidroliknya full gitu, dengan pengeremannya. Nah, kalau teman-teman berapa dapat ketika beli M5100, boleh langsung komen di kolom komen aja. Dan jangan lupa like, komen, terus juga subscribe ya guys ya. Dan kita langsung lanjut tutorial penyetingannya guys. Langsung aja. Tips aja nih guys ya. Jadi biasanya gue itu kalau setting itu pasti dari depan dulu, nggak pernah dari belakang. Tapi tergantung mau langsung dua-duanya juga nggak mungkin ya, pasti satu-satu. Nah, biasanya kalau gue setting itu pasti dari bagian crank dulu atau dari FD biar dia naik dulu. Nanti kalau udah ketemu baru pindah ke sini. Karena kemungkinan kalau gue setting dulu yang belakang itu biasanya di sini suka gasruk-gasruk guys. Nah, kita cobain. Ini tuh harus lurus sama si crank ya guys ya, harus lurus. Terus jaraknya itu sekitar 1 mili dari ujung yang terdekat. 1 mili itu memang ada opsionalnya. Biar apa? Biar nanti ketika naik itu pas banget. Nah, sekarang kita kencengin dulu deh. Bentar. Kita kencengin dulu yang ininya, karena tadi baru digeser-geser. Karena ini penting banget nih. Ya, kalau teman-teman pasti udah biasa kan. Kalau gua kan orang awam nih. Nah, terus juga nih gue liatin. Nah, yang sebelah sininya nempel guys ya. Dia nempel. Kelihatan gak sih? Nah, ininya nempel kan ya. Nah, gue puterin yang atas sana tuh. Mana nih? Nah, atas sana gue puterin sekitar 2 putaran sampai gue nemu banget. Atau nggak bisa sih pakai stopper. Ini ada stopper. Kalau stopper yang Diore 5100 itu dia pakai kunci L. L-nya ini L2 ya guys. Tapi gua cobain pakai yang ini aja. Dan kita langsung coba puter ya guys ya. Nah, ini kan speed 1 nih. Nah, dia langsung naik ya guys ya. Nah, sekarang kita cobain turunnya. Nah, ya kan? Nah, udah nih, powernya enak banget ya. Kalau Diore M5000 tuh power pairnya gede banget. Nah, sekarang gitu doang, simple. Nah, sekarang kita setting yang bagian sini guys.
Nah, ini gue pakai Raze yang kemarin yang bawaan. Nggak enak posisinya. Oke, ini yang Raze. Nah, kita cobain. Itu tadi gue cuman sekedar pasang aja, langsung gue setting. Kita cobain dulu apakah ada yang kurang. Langsung naik loh. Pas pasang langsung naik loh. Padahal nggak di setting-setting apa-apa ya. Coba kita cobain turun ya. Oke, enak. Walaupun agak sedikit nggak rapi ya guys ya. Harusnya dia ngejetlek-jetleknya lebih lembut. Oke. Nanti rencana gue pengennya si sprocket yang ini tuh pengennya pakai yang 46. Ini kan yang 42T tuh. Pengennya yang 46. Suara burung berisik banget. Oke, seperti itu. Dan sebenarnya settingannya udah enak banget guys. Jadi nggak usah disetting lagi gitu kan. Ya gitu deh pokoknya settingannya. Dan gue meliatin penampakan setelah terpasangnya guys. Ini ya. Oke guys, nah kayak barusan itu adalah review keseluruhan setelah terpasang ya guys. Jadi si Falcon 5 ini dengan sekarang grup setnya M5100 bakal gua pakai ke jalan apa ya namanya, daerahnya pokoknya Aqua ya guys ya. Nanti hari Sabtu hari ini. Nah kemungkinan ini bakal upload itu besok hari Jumat. Nah gue mau ngedit dulu nanti malam. Oke, nah ini penampakan terakhirnya Moso Falcon 5 dengan ya seperti ini standar ya guys ya. Terus juga ini sudah pernah di review juga sama gua EpicScon, itu rasanya enak banget. Dan sekarang grup setnya termasuk juga hidroliknya itu pakai M5000. Tinggal dikit-dikit aja sih, tinggal motong kawat nih. Oke, seperti itu. Kalau misalkan teman-teman ada pertanyaan pemasangannya kayak gimana sih, sebenarnya gue juga masih belajar. Kita sharing bareng-bareng sebenarnya pemasangan yang baik itu seperti apa, tapi tolong tonton dulu dari awal sampai selesai jadi nggak ada miskomunikasi. Oke? Dan gue ucapin terima kasih banyak untuk teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like, komen, terus juga subscribe. Ditambah aktifkan notifikasinya biar kalau misalkan ada video terbaru dari Angga Rahmadi, baik itu mengenai motorcycle atau otomotifnya ataupun olahraganya. Jadi nanti kita bakal ngevlog pakai si Falcon 5. Gue juga bingung namanya apa ya si Falcon 5 ini. Udah lah, nggak usah pakai nama. Kita bakal ngevlog nanti downhill dikit-dikit, tipis-tipis, karena gue juga nggak begitu fasih atau nggak begitu jago. Jadi sekedar cuman maju udah gitu gas, goes dan rem gitu doang sih guys ya. Oke, pokoknya gue ucapin terima kasih banyak teman-teman dan see you di next video. Baik itu Pevita, terus juga si ini belum ada namanya sih, gue bingung kasih nama apa. Terus juga dari Mama Lauren dan si Falcon 5 ini. Kita bakal nambah lagi apa ya kira-kira, boleh komen langsung di bawah aja. Dan see you di next video, bye bye. Terima kasih untuk yang sudah nonton.